Kimmiş bu Polat? Daha dünkü çocuk. Bizim de bir adımız var. Ezanla koyuldu, selayla biter. 2 günlük adamlara biz ismimizi sildirmeyiz. Ola ki tırının lastiği patlar. Benden bilmeyesin diye kafan patlar. Akıllı ol. Karahanlı'nın devri bitti. Seninki çoktan bitti. Ağa meydan, ağa peşre. Ziya Bey, ne kadar da rakip olsak seninle ben